Diphu Matipung pen Dhansiri Kacheleng Atovarpi Tovar Kaheno Aparpik ajok rat pen Kacheleng kesung. Lakhakri Sirkep Dhansiri constituency ke parlo Daldili Monsing Timung Arongadung Tovar Kaheno Aparpik ajok iho matrak jing thanglok ti penang an ghonta isi hini an apor pupu Kacheleng ponlong lider. Pinpor dami labang so Atovarpi Diphu Matipung pen Dhansiri Kacheleng Atovarpi mimi pen ajok non puanta rat kesung chitong nang bomla. Apong avi kilik pardet ningkan pho ang hoi khideda phet anta lapuson si chileng nang bomla. Non kachari bom BJP sarkar mati tim Karbi Anglong atum Karbi Anglong arlo alok kaching thoramo le erlo puke kaike ta ningje pon sitami Dhansiri constituency arlo malomki Tovar penchenglok ason kaching thoramo nangke lili det ajok penang ana radatum kisung pen non puanta jok ponun elang lasi Karbi Anglong autonomous council ke jake theki dingatum jasimet Karbi khai Ningka chithe Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapin Local MEC Tiluk Tuma Hasnu atum Injin Sora Tovar Penchenglok ason kaching thoramo nangki piponji aphan rat atum pen chuning ripon rinti. News Report Public TV Karbi Anglong.